Дзӕуджыхъӕуы 16 июны сараздзысты гом республикон турнир «Кожаный мяч 2010-ы финал. Футболы спортивон скъола «Юность»-мӕ ӕрбамбырд уыдзысты Цӕгат Ирыстоны районтӕй хуыздӕр командӕтӕ. Архайджытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕртӕ къорды сӕ кармӕ гӕсгӕ. Кӕстӕр къорды уыдзысты 10-11 аздзыдтӕ, астӕуккаджы 12-13 аздзыд спортсментӕ, хистӕртыл та хъуамӕ цӕуа 14-15 азы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты аразджыты, ома республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Цы командӕ рамбула, уымӕн фадат уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ «Кожаный мяч»-ы бацархайынӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2018 азы республикон къӕпхӕны ерысты рамбылдтой Алагиры футболон клуб «Барс», футболон клубтӕ «Беслан» ӕмӕ «Дигора».